أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьабураб мажлис баракат бугеб, къабулаб мажлислъун букӀаги, росдада, жамагӀаталда баракатлъиялъе, хваразул мунагьал чурулеб сабаблъунги букӀаги, зияраталги къабул гьареги, гьанир данде гьарурал киналго алжаналъурги данде гьареги. Дида нужер имамас тӀадкъараб хасаб темаги букӀинчӀо. Цинги гьеб хасаб тема кьечӀеб мехалъ, дица хӀалкӀванагӀан къадаралъ хӀаракат бахъула гӀолохъабазе насихӀат гьабизе, гӀолохъабазе бичӀчӀи кьезе. Щайгурелъул, гӀолохъаби гьел руго нилъер букӀинесеб, гӀолохъаби лъикӀлъараб мехалъ, жамагӀатги лъикӀлъула, умматги лъикӀлъула, гӀолохъаби квешлъанани, жамагӀатги квешлъула, умматги квешлъула. Жакъа къоялъ, жакъа заманалъ нилъер сверухълъи чороклъун буго кутакалда. ГӀолохъабазе квешаб нухдасан инзе кумек гьабулел жалги гӀемерал руго. Гьелда тӀадеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «الشباب شعبة من الجنون». ГӀолохъанлъи бугила гӀантлъиялъул цо гӀаркьел. Цоги риваят буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъул: «يا معشر الشباب، اتقوا الشباب، فإنما الشباب جنون». Ле, гӀолохъабазул къокъаби, ле, гӀолохъаби, абулеб буго аварагас, нуж хӀинкъа гӀолохъанлъиялдаса, гӀолохъанлъи гӀантаб заман буго. Щай гъодин абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щайгурелъул, гӀолохъанаб заман буго гӀакълу жеги щвечӀеб заман, тӀубараб гӀакълу щвечӀеб заман. ГӀолохъанаб заман буго гӀумруялъул хӀалбихьи гьечӀеб заман. Щинаб жоялъе букӀине кколеб битӀараб къимат кьезе хӀалбихьи гьечӀеб. ГӀолохъанаб заманалъ цинги дуниялдехун гьетӀиги букӀуна, гӀемер-гӀемерал аниша, хьулалги рукӀуна, руччабаздехун, ясалаздехун гьетӀиги букӀуна, гьелъ инсанасухъа кколел гӀемерисел гъалатӀал, ошибкаби ккола гӀолохъанаб мехалъ. Гьанже сундулъ хвасарлъи бугеб, сундулъ дару бугеб абунани гӀолохъабазе. Цо хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل». Инсан вукӀуна жиндир гьудуласул диналда, жиндир гьудуласул нухдасан вукӀуна инсан, нужеца лъикӀ балагье гьудуллъи лъидехун гьабулеб бугебали. Гьеле дару аварагас абура, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеле гъо хвасарлъи. Гъоба гьитӀинаб къоясанал байбихьун, эбел-инсуца ургъел гьабе жидер лъималазул гьудул лъикӀав ккезе, гьудул лъикӀав тӀаса вищизе жидер лъималазе. Гьеб жо буго хӀакъаб жо, гьеб буго гӀумруялъул хӀалбихьиялъ ритӀухъ гьабураб жо. Щаклъи гьечӀеб жо буго гьеб. Гьудул лъикӀав вугонани, гӀадан лъикӀав вукӀуна. Бокьарав чияс жиндир лъималазул хӀакъикъат, жиндир лъималазул цинги бугеб хӀал, яги бокьани жиндирго живго щив чи кколевали лъазе бокьанани, инсанас жиндирго лъикӀав гурони къимат кьоларо, щайгурелъул инсанас жиндирго гӀайибал рихьуларелъул. ХӀакъикъаталда живгоги щивали лъазе, хӀакъикъаталда жиндир лъималги щалали лъазе, гъосул гьудуласухъ балагье. Гьеле гьев чи вуго мунги, гьеле гьев чи вуго дур лъималги. Гьеб ишкал гьечӀеб жо буго. Инсан вукӀуна гьудуласул диналда, нилъер мацӀалда абунани, гъолъе бищунго цӀакъ битӀун, бищунго цӀакъ бичӀчӀулеб къагӀидаялъ гъоб хӀадисалъе магӀна кьолеб аби буго гӀурусазул: «Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты». Дуца бице дида дур гьудул щив, дица мун щивали бицина. Гьеб жо тӀад ишкал гьечӀеб жо буго хӀалбихьараб, щайгурелъул гьудулзабилъун лъугьизе кканани кӀиго чи. Гьудулзабилъун лъугьунаро, гьудулзабилъун рукӀунаро ракӀал цолъичӀого. РакӀал цолъуларо кӀиявго чи цоцазул гӀамалазда тӀад рекъечӀого. ГӀамалалги тӀадги рекъана, ракӀалги цолъана, гьеб мехалъ букӀуна гъоб гьудуллъи. Гьанже, диналъул вацал, цо гьадинаб жоги бугоха жакъад, нилъ ругеб гуребги цоги батӀиябги буго дуниял. ГӀолохъабазда лъикӀ лъала гъоб. Гъолда абула гьазул мацӀалъ виртуальный мир, гьаб интернетха, социальные сети, фейсбукал, ватсапал, чан руго батӀи-батӀиял группаби. Гьаб нилъеца бицараб гьудул тӀаса вищизе ккей лъикӀав, гьаб цояб гьаб дуниялалда тӀаса вичизе лъикӀав, тӀаса вичизе кколев кинниги, гьелдасан дагь кӀвар гьечӀеб буго гьаб интернеталда жанив, гьаб социальный сетях гъоваги гьудул лъикӀав тӀаса вищизе ккей. Дуе гъова гьудул лъикӀав щонани, дуе гъовасдасан гӀемераб баракат щола, гӀемераб пайдаяб информация щола. Дур гъова гьудул лъикӀав гурев вугонани, гӀемераб баракат гьечӀолъиги дуе щола. Щайгу, щайгурелъул нилъеда лъала, гӀолохъабаз лъалелъул, духъе бачӀана пуланаб сообщение, бокьани гъоб цӀалулеб букӀа, бокьани гъоб гӀенеккулеб букӀа, видеоролик букӀа. Дуца гъоб ричӀичӀого гӀоларо, рагьичӀого гӀоларо дуца гъоб. Щайгурелъул гъобасул кӀвар бугеб сообщениеги букӀине бегьула. Чара гьечӀого дуца лъазе ккараб. РичӀула дуца гъоб, ричӀараб мехалъ гъоба чанги-чанги квешабги букӀуна, тухабги букӀуна. Гъодинаб тухаб жо бачӀараб мехалъ, видеороликха мисалалъе. Дуца гъоб балагьула, шайтӀан хӀалтӀула тӀад дуда. Мун толаро гъолъ балагьичӀого. Байбихьулас щвезегӀан, ахиралда щвезегӀан балагьичӀонаниги, цо ахир щибдай ккола, хӀасил щибдай ккола буго абун, шайтӀаналъ мун тӀамула балагьизе. Щайгурелъул, аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, инсанасул чорхолъ шайтӀан хьвадула би хьвадулеб кинниги. ГьедигӀанги цӀакъ хьвадула инсанасул чорхолъ шайтӀан, цинги цӀалулеб бугони бераз цӀализе тӀамула мун, гӀенеккулеб гӀенеккизе тӀамула, балагьулеб балагьизе тӀамула, гъолъ толаро дуе санагӀат, гъоб жо буго дур гьудул лъикӀав гьечӀолъиялъ дуе щвараб баракат гьечӀолъи. ЛъикӀав гьудуласасан дуе гъоба гъодинаб сообщение бачӀунаро киданиги. Гьелъиналъ, вацал, гьелъулъги цо дагьаб кӀвар буссинабе гьеб интернеталда рукӀунел чагӀазха. ХӀаракат бахъе гьудул лъикӀав тӀаса вищизе, гьенив жанивги. Дуе бачӀана запрос, пуланав чи дур друзьях вукӀине бокьун бугин абун, балагье, цӀехе, кӀвахӀаллъичӀого вачӀанахъего гъоба къабул гьавичӀого, щив чи гъовали лъазе балагье. Гьеб мехалъ гурого, гъосул друзьябазухъ балагье, гъовги гъодиналъидалги гъосул гьудулзабазда релълъарал. Гьелцинги гьеб жо буго кӀвар кьезе ккараб жо. Хадуб цоги гьебго бакӀалда гӀолохъаби кантӀизе бокьараб жо буго жакъа къоялъ опрос гьабураб мехалъ, бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун гьеб интернеталда жаниб мунагь гьабулеб бакӀлъун лъугьун буго кӀиго гӀаксияб жинсалда гьоркьоб бугеб общение, махӀрамиял гурел руччабаздехун васазулги общение, гьединго ясазулги общение. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ цо гьадинаб хӀадис бачизе бегьила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХӀадисалда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман зана, зуния би агьлигьи». Щив чи вуниги жинца зина гьабун, жиндир агьлуялдаги гьабизе буго зина. ВатӀаго кӀуда мунагь гьабизе ккола, гъоб хӀадисалъул магӀна буго, дуца гьабураб жо дуда аскӀоги гьабула. Диналъул вацал, гӀолохъаби, нуж пуланай гӀадангун общаться гьарулеб мехалъ, нужеда лъай, нужеда кӀочон тоге, гьаб дуца гьабулеб жо дур яцалдаги, ясалдаги, лъадиялдаги аскӀо Аллагьас гьабизе тӀамула, дуца гьоб гьукъуларо. Аллагьас гьабичӀого тезе ккани гъов дур руччабазда аскӀо, мун вукӀине ккола чияразда аскӀо вацӀцӀадго. Гьеле гьелъие дару. Цоги хӀадисалда гъолъул риваят буго, жеги цоги батӀияб тӀаде жубараб: «Ман зана, зуния би агьлигьи, валав би хӀитӀани даригьи». Щив чи вугони жинца зина гьабун, жиндир агьлуялдаги гьабизе буго зина, гъозда зина гьабизе рес гьекъачӀунани, рукъалъул къедалъул каратӀ гьабун, гьеб инжит гьабугецин тезе гьечӀо гъоб жо асда бецӀичӀого. Гьеб жо кантӀизе ккараб жо. Гьеб жо буго жинде кӀвар кьезе ккараб жо. Цинги гӀолохъабазе цоги насихӀат буго. Гъодинаб, мисалалъе, нужухъе бачӀана запрос пуланай гӀаданалъ. Цинги дун дур друзьях къабул гьайилан, амма запрос бачӀараб мехалъ, нужеда ракӀалде щва хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб буго: анкьго чи вуго, къиямасеб къоялъ, гӀаршалъул гурони рагӀад гьечӀеб къоялъ, гӀаршалъул рагӀдукь вукӀине вугев. Гьездасан цояв абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: берцинай, насабги лъикӀай гӀаданалъ мун жиндихъего ахӀараб мехалъ, Аллагьасукьа хӀинкъун инчӀого чӀарав гӀолохъанчи вугила гьев цояв. Гьаб рагӀад абураб жоялъул магӀна гьаб роолил къоялъ нилъеда бичӀчӀулеб батила, хасго гьаб заманалда цӀалалги раларого. Гьаниб дуниялда нилъ лъутизе бакӀ букӀуна, рахчизе бакӀ букӀуна, шагьаралдаги букӀуна, вахчи цӀорозавизе кондиционер чанги жо буго. Доб къиямасеб къоялъ цохӀо гӀаршалъулгун рагӀад гьечӀеб мехалъ, тӀуризе цоги бакӀги гьечӀеб мехалъ, гьаб рагӀадалъул букӀине бугеб къимат гьалда гъолъ цояв вуго гьев. Чияр гӀаданалъ цинги ахӀараб мехалъ, инчӀого Аллагьасукьа хӀинкъун, инчӀого чӀарав гӀолохъанчи. Гьеле гьеб хӀадис ракӀалде щва духъе гъоб пуланай гӀаданалъ запрос бачӀараб мехалъ. Нужеца абизе бегьила гьанже гьел пуланал имамзабазулги цинги, пуланал деберзабазулги ругогури друзьях руччабила абун. Гьадинаб жо букӀуна, диналъул вацал, дуда ракӀ чӀун, Цинги 100 проценталъ мун ракӀчӀарав ватанани, дица гьай дир друзья хвиги гӀаданалдехун къваригӀел гьечӀеб шаргӀалъ какараб жоги гьабиларо, дидасан хӀалкӀвараб мунфагӀат гьабила, дица гьелъие насихӀатги гьабила, диналъулги бицина. Гьеб батӀияб суал буго. Гурого, мун дудаго божилев ватичӀунани. Цинги дур рахъалъан кигӀан гъолъие насихӀаталги гьавилел руго дуца, амма цин гьоркьо-гьоркьоса тӀад нафс бергьун, шайтӀан бергьун, кколареб гъолъул общениеги гьабулеб буго, кӀалъайги гьабулеб буго, гьеб мехалъ дуда шаргӀалъ абула, шаргӀалъул правило, къагӀида буго: «Даръул мафасид мукъаддамун гӀала жалбил масалихӀ». Пасалъи бугеб жо нахъ чӀвай цебе гьабула, цинги мунфагӀат бугеб жо гьабиялдасан. Духа кигӀан мунфагӀат лъугьунеб батананиги, кигӀан дуца гъолъие пайда гьабулеб батананиги, духа гъобасул шаргӀалъ беццулареб жо кколеб бугелъул, дуда шаргӀалъ абула жо те абуна. Гьеб буго шайтӀаналъул нух, 99 лъикӀлъи гьабизе тӀамула мун шайтӀаналъ, 100 абилелъулъ гъоркье рехизе вукӀине. Хадубги, цоги гьаб интернеталъ абураб жоялъулха нижеца ункъо рузманалда бицана гьалъулха. ДагӀба гьечӀо, ишкал гьечӀо, интернет лъикӀаб жо буго кигӀанги. НигӀмат буго кӀудияб. Амма заралги кӀудияб буго, гьелъ гӀалимзабаз лъун буго суал гьаб, интернет абураб жо нигӀматищ кколеб, яги никъматищ кколебали? Никъматха нигӀматалъул гӀакс. Гьединаб суалги лъун буго гӀалимзабаз. Гьецинги нилъ гьеб бакӀалда кутакалда цӀодорго рукӀине ккола. Цоги гьадинаб жо буго гӀолохъабазе цин кантӀизаризе бокьараб. ГӀадат билълъараб жо буго интернеталда ругел чагӀазул, жодоца цинги цо пуланаб шаргӀалда жиб беццулареб, шаргӀалда какараб, теха компания букӀа, кечӀ-бакъаналъулъ рукӀа, бахъула гъоб жо. Бахъизеги бахъун, гъоб сагӀат битӀула цогиясухъе балагьизе. Гъосги битӀула цогиясухъе балагьизе, гьагъадин уна гъоб цебеса цебе унеб букӀуна къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьанже гъолъул магӀна щиб кколеб бугеб? Гьагъав чияс жинца гьабураб мунагьалъе нугӀзал балагьулел руго къиямасеб къоялъ, гьав чияс гьаб мунагь гьабуна абун нугӀлъи гьабизе букӀине. Гьединал чагӀазасан цинги гьел чагӀи ккола жидеца гьабураб мунагь загьир гьабулел чагӀи. Гьезул хӀакъалъулъ аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Куллу уммати мугӀафа иллал мужагьирун». Дир умматалъул киналго тӀаса лъугьун тезе хьул буго, абулеб буго аварагас. Мунагь Аллагь тӀаса лъугьун тезе хьул буго, щал хутӀун, иллал мужагьирун, жодоца гьабураб мунагь загьир гьабулел чагӀи хутӀун. Гьел чагӀи кколего гъол чагӀи, гьеб бакӀалдаги кантӀун рукӀа, диналъул вацал, нужецаго бахараб жо бахула, бахичӀого толаро, компанияги бахула, кечӀ-бакъанги бахула. Заманасан балагьизе букӀине, бахичӀого толареб бахан щиб хабали бахун рукӀаха, ну, цебегӀаги щай гъоб битӀулеб? Дидаго хӀалбихьараб жо дица, мисалалъе, цо запрос кьураб мехалъ интернеталда пулан жо балагьизе, кьуна къелеб запрос. Гъоб бачӀуна къелдеда хурхараб кинабниги жо. Пуланав кочӀохъан вуго къелдерел, тӀоцебе букӀана просмотр гъоба жаниб. Цо кӀиго моцӀалъ кечӀ ахӀун хадуха, ва видеоролик бощун хаду. 1000, 2000. Цо заманалсан дирго къваригӀелалъ ваккана жеги гъоб кьуна запрос, гъоб бахун буго 28 000-алде. Дагьаб цевегӀан балагьана, бахун буго 53 000-алда хадуялде. Нужеца хӀисабе, кӀиго лъагӀелдан дешечӀо гьаб жоялъ. 53 000 чияс балагьун буго гьаб жо, гъолъул мунагь лъие бугеб, гьаб интернеталда рехарав чиясе буго, гъолъ лъурав чиясе буго. Гьеб бакӀалда цӀодорго рукӀа гъоз цо тӀаса, цо кӀварго гьечӀого толеб буго гъоб. Гьагъавго щинав чияс нугӀлъиги гьабила, дуца гьаб мунагь гьабун абун къиямасеб къоялъ дуе. Цинги гьагъав чиясул мунагьги дуда буго, щайгурелъул дуцалъидал гъоб рехараб интернеталде балагьизе букӀине. Эл, хӀакъикъаталда, диналъул вацал, кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб, нилъ жинде кантӀизе ккараб жо буго гьеб интернет абураб жо, жакъа нилъ гӀемер чи кантӀулареб. Гьеб гьаниб бицун бахунаро кинабго. Бицаралда гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Дун эхетун вуго хабал рагӀалда, дир гӀумруялъ гӀурда лъуравщинав чи. Дие хинлъи кьолел хириял цӀарал цӀорорал ганчӀазда цӀалула гьанже. Дун эхетун вуго хабал рагӀалда хутӀарав щив вугев гьудулзабазул. Гьелги ракьулъе ун ракьалда тарав рокьукъав нугӀ гӀадин гӀунун вуго дун. Дида цебе чӀола чӀегӀераб лахӀду чӀалгӀун дир лугбазухъ балагьун бугеб. Бищун чара хвиндал чорхол гьан квине хӀадурун батила чанги хӀапаро. Хьибилалда къадал, къаданиб гӀерекъ, къанил юргъан бараб ургъалил бусен, рогьел баккулареб регьел гурони, жанив рокьи гьечӀеб рукьби гурони. Дун эхетун вуго хабал рагӀалда, дир хьулазул къокълъи, къасдазул дагьлъи, къалъилалде унеб дуниялалъул къо, къваридаб хӀакъикъат нилъер гӀумрудул. МигӀраж абулеб жо буго аварагасде кьурал нигӀматазул бищун кӀудиялдасан ккола мигӀраж. Гьеб аварагасул исламалъе гьабулеб хӀалтӀул хӀасил, исламалъе жинца 10 соналъ гьабураб дагӀват, жиндир бечелъиги гьечӀого, жиндир нахъе чӀезе гӀагарлъиги гьечӀого, квер бакъизе кумекчиги гьечӀого, кодоб гӀарацги гьечӀого, ханлъиги гьечӀого, бищун гъоб заман модала букӀараб жо хӀалтӀи битлъине кканани, гӀицӀал квераздалъун, цинги бакъараб кӀалалдалъун, гӀицӀаб Аллагьасул гьунаралдалъун, жиндирго букӀине кколеб рисалаталдалъун исламалъе гьабураб хӀалтӀи, хӀалтӀул хӀасил, гъосда бихьараб захӀмат, гъосда бихьараб къо, гъосда бачараб захӀмат, гьагъаб тӀаса борхизе, гъолда данде нигӀматлъун кьезе, тӀокӀ гьавизе, хира гьавизе, адаб гьавизе, хӀурмат гьавизе Аллагьас зобалазде ахӀараб ахӀи буго аварагасул. Гьесда цинги Масжидул ХӀарамалдасан Иерусалималде, Байтул-Мукъаддасалде гьабураб сапар гъоваса, анкьаго зобалазде тӀадеги, Сидратул Мунтагьаялдеги, гӀаршалда гъоркьеги, Аллагьасулго цинги къаба къавсайналде щвезегӀан гьабураб сапар, гьениб бихьараб гӀажаибал, гьениб бихьараб хӀикматал, цинги халкъалъе ракьалъул нигӀматлъун, зобалазул нигӀмат босун тӀалъураб как, гьеб мигӀражалъул тӀокӀлъиги хиралъиги какалда жани гьаби, гьеб кинабниги жоялда гъоркь аварагасда бихьулеб буго тӀоцебе гьеб сапаралда гъибаталъуллъун вугев чи. Мисал, тӀоцебе гъосда батун буго, мисалалъе, пахьул гьал малъалги ругел, пахьул малъаз жодорго куц-гьумерги керен-бетӀерги хъарсулел чагӀи рихьун руго тӀоцебе. Гьелъул магӀна щибилан Жабраилас гьикъараб мехалъ абун буго, гьелъул магӀна бугила: гъибат гьабун, жодоца гӀемерав муъминчиясул гьумер-кӀалги суризабурав, керен-ракӀги бакъвазабуравлъун вугел чагӀазе бугеб жаза, гӀакъуба бугила гьеб. Жакъа нилъеца гъибатги нилъер кӀалдиб пихълъун буго. Бугьтанги нилъер гӀадатияб мацӀ буго, бицунеб хабар буго. Цинги гьелъул гӀемерисеб гьеб жо хӀукуматалъул хӀакимзабазда гьоркьоги, цинги диналъул гӀалимзабазда гьоркьоги бищун цӀикӀкӀарабги буго. Гьелъеги нилъеца дару гьабизе ккола, гъибатги рикӀкӀад гьабизе ккола. Бугьтанги нилъеца жабго тезе ккола. Гьелда хадуб аварагасда бихьулеб буго херай чӀужу, гьеб мигӀражалъул нухда. Гьеб херай чӀужуялъул магӀна щибилан гьикъараб мехалъ абулеб буго, гӀалайгьиссалам аварагасде Жабраилас абулеб буго: «ДутӀе щвезегӀан букӀараб дуниялалъул, дила бичасул авараг, дудаса хадуб гьеб херай чӀужуялъул гӀумруялъул нахъе хутӀарагӀан жо гуро гӀумрудул нахъе хутӀун гьечӀила». Гьединалъун бугеб гӀумрудул ахиралда, дуниялалъул гӀумрудул ахиралда вахъарав авараг вугила мун, херай чӀужуялъул нахъе чан къо батаниги, дагьал къоял рукӀунаха гӀумрудул дагьал къоял. ГьедигӀанаб гуро дуниялалъул гӀумру хутӀун гьечӀила. Цоги нухда дандчӀвалеб буго аварагасда гьебго мигӀражалъул нухалда, квегӀаб рахъалдасан, нухдасан гуре, нухлул квегӀаб рахъалдасан ахӀулеб ахӀи. Гьеб ахӀи щиб абун гьикъараб мехалъ, аварагасда бицунеб буго Жабраилас, гьеб бугила битӀараб дин исламалъул нухдасан мекъаб рахъалде ахӀулелъун бугеб шайтӀаналъул ахӀи бугила гьеб. ДутӀе щвезегӀан гъоркь рукӀарал аварагзабазулги, дудаса хадуб дуниял хвезегӀанги букӀине бугеб, хӀакъаб диналдаса ине течӀого, квегӀаб мекъаб рахъалде ахӀулеб ахӀи букӀине бугила гьеб, гьелдаса бергьун, гьелде инчӀо чӀезе кӀварав, гьелдаса бергьине кӀварасе гуро битӀараб нухалдасан хӀасилги букӀине гьечӀила. Гьелдаго хадуб аварагасда дандчӀвалеб буго, рикӀкӀадасан ахӀулелъун бугеб саламал чӀвалеб буго, цо нухаги, кӀиго нухаги, лъабго нухаги саламал. Цинги гьикъулеб буго Жабраиласда гьал саламал лъил абун. Бицунеб буго улул гӀазмабазул, ГӀисалги, Мусалги, Ибрагьимилги, гьагъал аварагзабазул саламал ругила, дуца саламал руссинарейила. Гьелдаса хадуб Иерусалим, Байтул-Мукъаддасалда, Палестиналда тӀолго жинда цере рукӀарщинал аварагзабиги ракӀарун, гьезде кӀиго ракагӀаталъул как имамлъиялъулги гьабун, гьениса нуха провожать гьабун арав вуго зобалазде. Гьенде дандчӀвараб буго гьел какалъула нигӀмат, Аллагьас умматалъе бикьизе кьураб гьеги буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Аллагьас нилъер мажлис къабул гьабиги, гьанир рачӀаразул зиярат къабул гьабиги, манфагӀат босизе цо тавфикъ кьеги Аллагьас нилъее киназего, нилъеца бицараб жо бицун течӀого манфагӀат босизе. Нилъеда инсанасда ТӀадегӀанав Аллагьас инсан вижун вуго, цониги махлукъалъе кьечӀеб гӀакълу-лъайги кьун. Инсанасе гӀадинаб гӀакълуги лъайги цониги махлукъасе кьун гьечӀо ТӀадегӀанав Аллагьас. Инсанасдасан чӀахӀиялги рижун руго Аллагьас, матӀи-матӀиял хӀайваналги, инсанасдасан къуваталги рижун руго, инсанасдасан хехалги рижун руго. Лъелъ хьвадулел руго, гьаваялъа хьвадулел руго, ракьалъа хьвадулел руго, кинабниги жо гьаб ракьалда бугебщинаб рухӀчӀаголъи, гьаб ракьалда бугебщинаб хазинаялъул бетӀерлъунги тун, гьебги мутӀигӀ гьабун, кинабниги жо жиндие бокьухъе ракьалда вукӀине бажарулеб лъайги гӀакълуги кьун, вижун вуго ТӀадегӀанав Аллагьас инсан, бихьинчиги чӀужугӀаданги ракьалде. Гьанже гъов инсанасда гӀакълу кьураб гӀакълу бугелъул, гъоб гӀакълу ТӀадегӀанав Аллагьас гӀадада кьураб гьечӀо гъосие, гъосда гъол цониги рухӀчӀаголъиялдаги, гъоб мегӀер гӀалахалдаги, ралъад гӀуралдаги тӀад къайчӀеб тӀадкъайги гьабун буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гъоб кинабниги жоги мутӀигӀ гьабун, гьаб кинабниги жо мутӀигӀ гьабун, киналдаго тӀад ханлъунги тун, гьаб дуниялалда гъов инсан толеб заманалда, гъов Адам авараг дуниялалде витӀулеб заманаялъул бицунеб мехалъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة». Аллагьас абурабилаха малаикзабазде, ракьалда Адам толеб заманаялъ, ай, ракьги бижун, гьаниб бугебщинаб жакъа гьанте ракьалда бихьулебщинаб жоги бижун, тӀад Адам толеб заманалда, жинца ракьалда тӀад халифа толев вугин, ай, жинца ракьалда Адам толев вугин, гьеб ракьалда бугебщинаб жолъул мутӀигӀги гӀисиги гьабун, халифа абураб рагӀиялъул магӀна щиб? Жиндие бокьухъе хьвадизе тӀадкъайги гьабун, жиндир ахӀкамал, ай, Аллагьасе бокьухъе, гӀадамил бокьухъе гуроха, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьухъе гьанив хьвадизе чи толев вугила жинца. Ай, гӀадамил лъимер, гӀадамалха, нилъ ракьалда толелъул бицунеб мехалъ Аллагьас гьедин абулеб буго. Гьелъул магӀна ккола, диналъул вацал, нилъ Аллагьас рижун руго, ракьги нилъее кьун буго Аллагьас, чӀезе бакӀлъун, заманаялъ чӀолеб бакӀлъун, тӀадкъайги гьабун буго нилъеда, жинца малъухъе хьвадизе ккелилаха нуж. Гьеб Аллагьасул тӀадкъаялда абула шаригӀатин абун, гьелда абула динин абун, гьеб тӀадкъаялда рекъон хьвадиялдаги абула Аллагьасе лагълъи гьабиин абун. Аллагьас цоги аяталда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дица рижун гьечӀелилаха жундулги, дица рижун гьечӀела гӀадамалги, дица малъухъе хьвадизе гурунани. Ракьалда тӀад цинги жундулги руго, нилъер рихьуларел гӀалам, нилъ рихьулел инсанги вуго. Аллагьас абулеб, жиндие лагълъи гьабизе гурунани, тӀад къайчӀила гьезда. ГӀайиб щибха Аллагьасе лагълъи гьаби, досие бокьухъе хьвади. Гьанже Аллагьасе бокьун бугеб жо, дос кинал ахӀкамал, кин хьвадизе кколел нилъ, щиб жо гьабун нилъеда лъалеб, щиб Аллагьасе бокьун бугеб, кин, щиб жо нилъеда гьабизе тӀад гьабун бугеб Аллагьас, щиб жо гьабизе гьукъун бугеб, щиб жо гьабизе бегьун бугеб, щиб жо гьабизе лъикӀаблъун бихьизабун гьечӀеб, щиб жо гьабизе лъикӀаблъун бихьизабун бугеб. Гьеб кинабниги жо нилъехъе щвезе гьабуна ТӀадегӀанав Аллагьасул аварагзабаз. Нилъер умматалъухъе гьеб щвезабуна хирияв МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллама аварагас. Гьес бицана, инсан нилъеда радал кьижалдаса тӀаде вахъунахъе инсан къаси кӀевзе вегула. Гьав тӀаде вахъунев кин вахъиневалисан байбихьун, кинги вегизе, кин вегулелде щвезегӀан. Нилъер гӀумруялда дандчӀвалеб жо, инсанасул гӀумруялда дандчӀвалеб щиб жо батананиги, гьеб киналъего дазу гӀурхъи лъуна шаргӀалъ. ГӀалайгьиссалам аварагасул кӀалалъ нилъеда бицана гьеб жо. Гьеб бицараб жо хъвана, лъазабуна, малъана, тӀад гӀалимзаби хӀалтӀана, нилъехъе щвезегӀан щвана ТӀадегӀанав Аллагьас. АлхӀамдулиллагь, нилъехъе щвана гьеб шаригӀат, гьеб ислам. Нилъ Аллагьас гьаруна, гьеб билана гӀадамазухъан, тӀагӀана гӀадамазухъан, кӀочон тана цоязда, къосана цоял, капурлъана цоял. Амма цӀунунги хутӀанаха гӀемерал чагӀи, нилъехъе щун буго, диналъул яцал, ТӀадегӀанав Аллагьасул шаригӀат. Жакъа кихъун гӀемерал дискал руго, кассетал руго, журналал руго, рачӀуна цинги цӀаларал гӀолохъаби руго, гьагъаз бицунелъун жо, вагӀзайин абулеб жо, гьагъалда жаниб букӀуна, кинабниги нилъее Аллагьас нилъеда абулеб бугеб жо, ТӀадегӀанав Аллагьасе нилъесан къваригӀун бугеб жо. Гьелъиги Аллагьас щибаб бихьинчиясеги гьабун буго жиндирго правила, жиндирго цинги закон, кӀиязего гӀаммабги буго Аллагьасул къагӀида, батӀа-батӀаябги буго. Гьелъиги жакъаб заманаялъул, жакъасеб заманаялъул бихьиназул гъалатӀал гъоза рицунаха, гъозул ругел гӀунгутӀаби, гьел руччабазулъ гьечӀел руго гӀемерисел. Бихьинаса гӀадин руччаби гьекъоларо, бихьинаса гӀадин руччабаца наркотикал хӀалтӀизаруларо, бихьинал гӀадин руччаби рагъун чӀвай-хъвай гьабуларо, бихьинаса гӀадин руччабаца цинги цогидал къваригӀел чӀахӀиял мунагьал гьаруларо, доз гӀадинан рихьдае, цӀаруе. Гьеб гьабуларо, алхӀамдулиллагь, нилъер руччабаца гьеб гьабуларо. Гьанже гъоб шайтӀан, иблис шайтӀан гъоб кьижун гьечӀелъул. Гъоб тохго чӀолеб жо гурелъул гъоб. Гъоб буго Аллагьас лагълъи гьабулеб букӀараб, гьадаб Адам ракьалда виччалеб къоялъ нахъе Адамида данде бахъараб жо буго доб. Долъ абулеб буго Аллагьасде: «فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم». Дуца жив къосинавунилаха, Адамие, Адам кӀодо гьавейин абураб заманалда гъолъие рекӀее гьечӀо Адам кӀодо гьавизе. Адам кӀодо гьавун гъосие къулин, амма къулиларила жиб чӀана, Аллагьас данде бахъана гьагъаб. Гьанже Аллагьас гъоб шайтӀан гъосие нахъе гъуна гъоб иблис, жиндир рахӀматалъ бачахъана гъоб. Мун нахъе къайила, жиндир тӀокӀаб гурхӀел рахӀмат дуе букӀинчӀила, мун дугӀан къайила абураб мехалъ. Гьанже алъ абулеб Аллагьасде, дуца жив къосинабуралъухъила, жив эв Адамил лъимал къосинабичӀого жив чӀоларилаха. Гъо Адамида бахъун вугьулъуцин, Аллагьасде данде кӀалъалеб буго, жинца гьев Адамил лъимал цо хӀалда тезе гьечӀилилаха. Гьанже гъол гӀакъулда бихьулеб буго, шайтӀаналда бихьулеб буго, диналъул вацал. Гьекъезе яхӀ-намусалъго иман гьечӀонаниги, иманалде ига щвелдего яхӀ-намусалъ гьукъулеб буго, хӀей-мунагь гьаризе бихьинал тӀамун руго гъол, кӀун руго гъолда бихьинал тӀамизе. Наркотикал бихьиназда гъоркь бачӀинаризе кӀун буго гъолда. Гьедин хъахӀбал-зиналъеги эзда гъоркь бачӀинаризе кӀун буго гъолда. Гьанже гъоб гъолда бажаричӀеб заманалда руччабазулъе бачӀинабизе, жеги бажарулеб гьечӀо гъолда гъоб. Гъолъ батӀияб рахъалдасан гъоркь рехизехъин руго нилъ. Гьале жакъа нилъеда киназдаго лъала, бицине кколаро цого жо. РетӀел чӀужугӀаданалъ гӀатӀидабги, халатабги, черх бахчарабги ретӀизе кколеблъи киназдаго лъала, бицун буго. ГӀадаталги, гьиназда жанги цайдапанас рагӀаби кколашха, гӀадаталги, батӀи-батӀиял гӀадатал раккизаризе бегьунгутӀиги нилъеда киназдаго лъала. Щибха бугеб нилъер мушкила, проблема щиб бугеб? Гъоб жо бегьулеб жоин ккун, Аллагь тӀаса лъугьинин, цинги гьедигӀан цӀакъ букӀунай ватилин абураб жоялъ бугеб жо буго нилъер. Гьанже нилъеда лъай бугелъул, диналъул вацал, бицунеб бугелъул, хъвалеб бугелъул. Гьариб буго нужеда, гъо чӀахӀиял мунагьал нужеца гьарулел гьечӀо, кинаца гӀадинал. Гьеб кӀиго мунагь, лъабго мунагь, гьел гьез буго цинги гъоркь рехизехъин руччаби. РетӀелалъги, гӀадатазги, цинги батӀитӀал, цинги росдал къагӀида, шаргӀалда данде кколареб батӀитӀал къагӀида баккизабиялъ. Гьеб жоялъ руго руччаби, цинги гъо шайтӀаналъул бокьухъе жужахӀалъе лъугьин гьечӀо, тилалилъа гъолъ ан бугеб. Гъолъ жужахӀалъе лъугьинаризехъин руго руччаби гьагъаб рахъалдаса. Хисабаби, диналъул вацал, Аллагьас нилъеда битинчӀеб жо тун гьечӀо Къуръаналда. Кинаб жо бицун Аллагьас нилъеда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Къиямасеб къоялъ букӀине бугеб жо, нилъеца, нилъее лъугьине бугеб жо Аллагьас бицунеб буго къиямасеб къо чӀараб заманалда, жакъа гьабураб жоялъул, жакъа нилъеца гьабураб гӀамалалъул хӀасил бицунеб буго. ونفخ في الصور, пуйзе бугилаха сур. Ай, цинги Исрафил малаикас сур пуйзе буго гӀадамал тӀаде рахъине. فإذا هم من, дуниял хун тун хадуб тӀаде рахъинеги пула гъосго. فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Гьелдаса цо заманалъ гьел хварал гӀадамалде ракьулъ рукӀарал киналниги, من الأجداث, хадуб хваралъуса, إلى ربهم, Аллагьасухъе, ينسلون, рахъун, рахъун, рахъун рачӀунела кинал тӀаде данделъизе ругела доб. قالوا, гъоз абизе буго цинги, гъоб къиямасеб къо букӀинги лъаларел, гъоб щиб жолиги лъаларел, кафурал гӀадамаца абизе буго: يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا, лъица гӀагида нилъ рахъинарур кьижалъ тӀаде? Лъица нилъ рахъинарур, рехи-хутӀи тӀаде рахъинарур ругел гъол гӀадамал, иман лъечӀел гӀадамалха. هذا, жаваб кьолеб буго гъозие, هذا ما وعد الرحمن, гьаб буго доб Аллагьас къотӀи гьабун букӀараб хӀисаб-суал гьабулеб къо. وصدق المرسلون, кигӀан битӀарал рукӀун ругел дол аварагзаби, аварагзабаз нахъе гӀалимзаби кигӀан битӀарал рукӀун ругел, ле, уммат, ле, диналъул вацал, ле, бусурбаби, ле, гӀадамал, бегьуларо гьедин, Аллагьасе къиямасеб къоги бачӀуна, гьеб къоялъ хӀисаб-суалги гьабула, жужахӀалъур ккезе рес бугин абун абулеб рукӀарал гӀадамал, гӀин тӀамичӀел нужеца, кигӀан хацинги ритӀарал рукӀун ругел. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون, абулеб Аллагьас. Гьеб букӀинчӀила, цо тӀаде рахъин абураб Аллагьасул амру гуро букӀинчӀила, цохӀо амру гьабурабго хун вукӀарщинчи тӀадеги вахъун Аллагьас цере чӀела. Гьанже абулеб хадуб Аллагьас: فاليوم, жакъа кинаниги Адамидасан къварав ахирисев чиясул щван тӀадеги рахъинарун, абулеб Аллагьас: فاليوم, жакъа, لا تظلم نفس شيئا, лъиниги, цохӀониги нафсалъе, лъилниги яс лъиениги, пуланав чиясул яс пуланалъеги, гӀадамасе зулму букӀине гьечӀо. Ай, гьез гьабичӀеб квешаб гӀамал лъитӀиниги хъвазе гьечӀо. Гьабураб лъикӀаб гӀамал лъиениги хъвагӀазе гьечӀо, зулму гьабизе гьечӀо. ولا تجزون, жаза, данде жоги кьезе гьечӀо, إلا ما كنتم تعملون, нужецаго гьабураб жо хал гьабизе буго, гьелда рекъон гьабизе буго, абулеб Аллагьас тӀаде рахъинги нилъеда. Лъиениги зулму букӀине гьечӀо. ГьабичӀеб мунагь гьабунилан хъвазе гьечӀо, гьабураб лъикӀ гӀамал камизабизе гьечӀо. Амма гьабизе буго гьабу-гьабуралда рекъон. Гьеб жо абизе Аллагьас нилъеда тӀаде рахъинги нилъеца, гьеб алда хӀисаб нилъеца, щиб жо сабаблъун, щиб жоги жойилан ккун нилъеца гьеб къоялъ Аллагьасул цере чӀезе нилъ чезаризехъин ругел. Гьеб ретӀел, община бицунеб буго гьаб ретӀел, гӀолохъана ясаца, цинги эбел-инсуца гьеб гӀолохъана ясазда. Йо, гьитӀина къоялъ нахъе, бегьуларо гьеб дина абичӀогун, биччан тун, телевизоралда бихьараб, доба гьаниб бихьараб, бегьулин ккун гьеб къоялъ щиб жо абизе бугели, хӀисабизе ккун лъица. Хадуб абулеб Аллагьас, гьеб къоялъ хвасарлъарал гӀадамал, Аллагьас бокьухъе хьвадарал гӀадамал. «إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون». Алжаналде рочӀарал чагӀи гьеб къоялъ. «في شغل فاكهون», гьел рукӀине руго жодорго нигӀматазда гъорлъ, жодор Аллагьасул нигӀматазда гъорлъ тӀерхьине руго гьел. «هم», гьел алжан босизе лъарал гӀадамал, «وأزواجهم», эзул лъутби росал цадахъ, «في ظلال», Аллагьас гьедигӀан хӀинкъи цӀикӀкӀараб къоялъ, жужахӀги бихьулеб, алжанги бихьулеб къоялъ алжаналде ккезезе руго, алжаналъул рагӀдулъ рукӀине руго гьел, «على الأرائك», гьенир ругел чӀахӀиял тахазда тӀад «متكئون», хьибил чӀван рукӀине руго. «لهم», эзие букӀин буго, «فيها», алжаналда жаниб, «فاكهة», бокьараб пихъ-мичӀ, бокьараб жо. «ولهم ما يدعون», эз абураб жо кьезе буго эзие. «سلام قولا من رب رحيم», гурхӀулевлъун вугев Аллагьас салам кьезе буго эзие. Салам, дир махлукъ, салам, дир лагъзал, дица малтухъе хьвадарал. Нужее салам буго, гьале нужее алжан, нилъеда киданиги я бихьичӀеб ургъун, нилъеда фантазировать гьабун, нилъ хадуб гъолареб алжан гьале нужее. Дуниялалда ругел дагьа-макъал соназ дица малъухъ хьвадаралъухъ гьале нужее абадияб алжан, унтиги гьечӀеб, свакги гьечӀеб, хвелги гьечӀеб, херлъиги гьечӀеб. Цоги аятал абулеб буго, «لهم فيها ما يشاءون ولدينا مزيد». Эзие бугила эни жаниб бокьараб, гъозие бокьарщин жо. «ولدينا مزيد», тӀадеги бугила, эза абизе лъалареб бугила. Щиб жо тӀаде бугеб жо? Жив Аллагь вихьи. Абулеб Аллагьас. Гьедина гьеб хӀалалда ккезе руго, бокьухъе жакъа гьаб дуниялда бугеб мехалъ Аллагьас малъухъе. Нусго процент гьабизе кколаро, гьабизе яхӀ бахъарал гӀадамал. Хадуб абулеб Аллагьас гьелда хадуб: «وامتازوا اليوم أيها المجرمون». Нуж дурегӀан къая, нуж нахъегӀан къая дир рахӀматалдаса, нуж ратӀа рахъая, ле, къосун хьвадарал гӀадамал. Малъарал гьабичӀел, абурал гьабичӀел, аварагасда нахъвилълъинчӀел, гӀалимзабазда нахъвилълъинчӀел, малъичӀого хьвадарал, нуж дурегӀан къая. Хадуб абулеб Аллагьас: «ألم أعهد إليكم يا بني آدم». Дица лъазабун букӀана гурищ нужеда, ле, Адамил лъимер. «ألا تعبدوا الشيطان», шайтӀаналъ малъараб гьабугеян абун. Гьев шайтӀаналъ берцин бихьизабула дуниял. Гьелда гьелъ ккезабула дуниял абадияб жоян абун. Гьелъ берцин бихьизабула капурзабазул форма. Гьез берцин бихьизабула цинги дол пуланал чагӀазул бугеб, урес хъван бугеб гъоб хелга, хол. Ва берцин бихьизабула батӀи-батӀиял гӀадатал, ва берцин бихьизабула. Гьелъухъ гӀенеккугеян гурищ абун букӀараб. «إنه لكم عدو مبين». Гьеб шайтӀан нужее тушман бугин гурищ бицун букӀараб нужеда. Дица лъазабун букӀищ абулеб Аллагьас, дир аварагас, аварагасдаса нахъе гӀалимзабаца нужеда лъазейищ гьабун букӀичӀеб гьеб шайтӀаналъ бутӀа хьвадизе бегьуларин абун, гьеле гьанже квешал гӀамалалги бергьун нуж жужахӀалъув лъугьинеги. «وأن اعبدوني», дица малъухъе хьваде, дица тӀун ракьалда бихьизабураб закон, шаригӀат, гьелда рекъон хьвадейин гурищ лъазабун букӀараб. «هذا صراط مستقيم». Гьеб буго битӀараб нухин гурищ абун букӀараб. «ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون». Гьеб шайтӀаналъ нужер чанго, цинги азар-азар чи, чанго, цинги нацияго, чанго къукъа-къукъабиго къосинаричӀищ цере рукӀарал гӀадамазул. Нужги гьезда нахъщарилъарал абизе буго Аллагьас къиямасеб къоялъ. Гьеле гьеб сурат, гьеб цинги, гьеб къо, гьеб Аллагьас абизе бугеб лъикӀал рагӀаби, саламин абун Аллагьас абизе бугеб рагӀаби, рос босизеги, гьеб рагӀи, Аллагьасул рахъалъа саламин абураб жо рагӀиги, гьеб алжан бихьиги, гьеб Аллагьасул гьумер бихьиги. Ялъуни Аллагьас нуж дурегӀан къая. Нуж жужахӀалъув лъугьая. Нужеда гьадин гурищ лъазабун букӀарилан Аллагьас абулеб гьеб кӀиго жо бицун Аллагьас гьеб аяталда, гьеб кӀиялъулго бокьаралъе ине ихтияр нилъехъ лъун буго, диналъул вацал. Бокьаралъе ине ихтияру лил гӀибади мукъутӀа хадахъал, ихтияр лагъаца тун лъицаниги хӀалица гьабизабуларо гьеб. Нилъер жакъа ихтияр буго, нилъер жакъа рес буго, шаргӀалда рекъон хьвади хӀукумат букӀарани зулму бугеб, къокъаб гурони юбка бегьулареб, цинги тӀаса къаз бахъун толареб, хӀалица рухулеб, кьабулеб, чӀвалеб, гьеб мехалъ шаргӀалда ихтияр кьола. ХӀукуматалъ абулеб буго, гӀалимзабаца малъараб гьабейин абун. Нилъер росабазе ихтияр кьун буго, шаргӀалда рекъон ретӀа къазеги, шаргӀалда рекъон хварав чи вукъизеги, шаргӀалда рекъон бертин гьабизеги. ШаргӀалда рекъон абураб магӀна щиб кколеб? Гьеб гуро росдал имамас къваригӀараб жо. Гьеб гуро республикалъул, цинги муфтияс къваригӀараб жо. Гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ рижарав, нилъ хьихьарав, нилъ гӀезарурав, нилъ хвезарулев, нилъер хӀисаб-суал гьабизе бугеб, Аллагьас Къуръаналдаги хӀадисалдаги бицараб жо. Гьеб жо буго, диналъул вацал, гӀемер жо чӀвени. РетӀел-ретӀел батани, щиб батани. Нилъерцаго нилъер ургъел гьабулеб батанани, нилъеца нилъер лъималазда гьагъаб шаргӀ жаниб лъезе ккола. Инсан, бихьинчи киниги руччабазухъе мунагьги кколеб, гъалатӀги кколеб, ошибкаги кколеблъун вижун вуго Аллагьас. Амма гьелъие тавбуги кьун буго Аллагьас. Квеш ккараб жо буго, нуж кьунеб нухго мекъса тӀаса бищи. Гьаб гӀадат цӀикӀкӀуни-цӀикӀкӀуни бугеб, цинги ригьин цӀаялъулъги цӀикӀкӀуни-цӀикӀкӀуни бугеб, цинги хвел-холатулъги цо кӀиабилеб ретӀел-хьит. Гьеле руччабазда абизе бугеб жо, тӀокӀаб гьезда абизе жо гьечӀо дир. Цинги шагьалъулги гьечӀо. Гьезда бихьинаца гьабулелсан гӀемераб, цинги яхӀги къвалеб буго, цинги исламги гъужавулеб буго. Гьеле гьеб буго нилъ квантӀизе ккараб, шайтӀаналъ нилъ гъоркье рехулеб бакӀ. Гъолъул букӀуна щивав чиясе цо-цо, щивав чагӀазе жидер приём гьабула гъолъ. Гьекъолев чи гьекъолев чӀезавула, гьекъолев жо тараб мехалъ кӀудияв валиян живин лъугьин гьавула гъолъ. Гъов чиясул мун цӀакъав, мун кутакав, мун цӀакъав гъодинса гъоркье рехизе яхӀ бахъула гъолъ. Гьадинха щивасе жиндир гьавула, жакъа руччабазе, Дагъистаналда руччабазе гӀемерал лъикӀал хӀалтӀаби гьарулел руго гьез. Цинги бихьинчияс тӀаса рехараб лъималазул тарбияги гьез кьолеб буго. Цинги гьеб гӀемерал чанги чӀужугӀаданиго гьекъон, мехтун щиве къавла къватӀун росги хӀехьон. Гьеб кинаб жо гьез хӀехьезе кколеб жо бучӀо шагьаде къон гьез, цинги росас гьабулареб магӀишат, хӀалал ризкъи балагьун хъизан хьихьун чӀужугӀаданиго. Росал хварал заманалда, тӀалъарал заманалда лъималги хьихьун рос инчӀого чӀарал, Аллагьас алжаналъ рохел бицарал руго. БатӀи-батӀиял лъикӀлъаби руго, тӀокӀлъаби руго. Ва амма кинабго жо хвезабизе шайтӀаналъ гьаб кьаби щвезабулеб буго. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагь гурхӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.